Yettkemmil wahil n tmeɣra n yidles d umezruy i d-ittwaheggan di tɣiwant n Irǧen di tmurt n Leqbayel di lwilaya n Tizi Uzzu ɣef teɣzi n ddurt di 16 ar 20 ɣuct 2016. Nerza ɣer wemkan anda d-nesteqsa Mass Ṭaher Yami s yisem-is d win gar wid iqeddcen ɣef temlilit-agi-ni, ad s-id-nsel. D acu ara d-tiniḍ ɣef leqdic-agi i d-theggam dagini deg Irǧen? D acu i d iswi-ines? D acu i d-tewwi ussan-agi imezwura? D acu i wen-d-tewwi? Amek ara txedmeḍ, yeɛni, lbilan-ines, ma nezmer ad s-nsemmi akka? Tazwara, timlilit-agi tikkelt tis snat ad tt-nexdem aseggas-agi. Tameɣra umi neqqar Irǧen fête la culture et l'histoire. Nebɣa ad nessiwet lɛada-agi di temnaḍt n Yirǧen, i wakken yal aseggas ad d-nettemlili, i wakken ad nerr tajmilt, ama i yidles, ama i umezruy, abeɛda wid i t-id-yessekren, wid i t-id-yessawḍen ama d amkan-agi. Aseggas-agi dɣa, tajmilt tameqqrant i Kamal Ḥemmadi akked Ben Muḥemmed, d imeqqranen, d imeɣnasen imeqqranen, d ifennanen imeqqranen i yessawḍen ccna n teqbaylit, ameslay n tmaziɣt, ar umkan iɛlayen mliḥ. Ad nerr daɣen tajmilt i Ɛebban Remḍan, imi ad yili umeslay akked Belɛid Ɛebban ɣef Ɛebban Remḍan, tajmilt i Ḥsen Meḥyuz, commandant n lǧiha-agi n Yirǧen, am wakken tella temzikent, une exposition photo. La photo tettili, yeɛni, tettfekkir-d, tettak-d udem n wamek tella liḥala n zik, neqqar-as la Kabylie d'autrefois, Irǧen, i At Yiraten par la photo et la carte postale. Nekkni ayen i ɣ-yessefṛḥen d akken i tikkelt tis snat aseggas-agi dɣa, yella-d lɣaci, yella-d usirem, yella-d leqdic i wakken ad nessemlil lɣaci, ama iḍelli, ama ass-a, ama d ussan nniḍen, ama d le 20 août. Ad neɛreḍ i wakken ad tili lɛada, tidukliwin tidelsanin n tamaṭ-agi n Yirǧen, la commune, i tikkelt tamezwarut imlal-d, tefka-yaɣ-d afus n lemɛawna, bien sûr, l'APC n Yirǧen, ama la direction de la culture, akked la maison de la culture n Tizi Uzzu. Zemreɣ ad d-iniɣ belli d ayen yessefṛaḥen, yuɣal-d usirem n leqdic i yidles di tamaṭ-agi n Yirǧen. Iba, tanemmirt-ik, ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ kra n wawal, neɣ tiɣri, neɣ ayen twalaḍ. Tiɣri, bɣiɣ akken imdanen, beɛda, At Yirǧen, ad d-kecmen ar wannar, ad qedcen, la bibliothèque-agi-nsen, d ayen tewwi ddewla, i tewwi l'APC, ameɛna tewwi-tt-id i lɣaci. Ma yella ur tt-neqdic ara, ma yella ur d-nusa ara telli tiwwura, ur tt-ldint ara weḥd-s. Ulac acu d-yettasen weḥd-s. Xas ad tili lɛada, xas yella ciṭ n lexṣaṣ aseggas-agi, ilaq ad neddukel i wakken sya ɣer zdat, ahat ad nebnu, asirem-nneɣ akken axxam-agi ad yili yecreh, ad yeldi tiwwura-s, u yal yiwen ad yaf amkan-is. Tanemmirt.